Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Meiteinaobingna ST status kapoli Hill Areas Committee na makhamayā maleimana jihaira. Manipur wui DMU full-fledged university mangasāla leifuda angaret mamathāthura, CM na yangsangmi khavai katamnao longna ngakao haira. Leikhayang athor, aja The Tangkhul Express wui pao Iknguiru L Shimray ina pāmida lei, paobing maisā eina nganā ngarumsa. Meiteina ST status poda khalei chili Manipur Hill Areas Committee na makhamayā maleimana jihaira. HAC Chairperson Dipu Gangmei na kahāng, Scheduled Tribe Demand Committee of Manipur na Meiteinaobingwui vang ST status poda khalei chili HAC na oppose masāmana. Maram hi Hill Areas Committee Chairperson na North East Live wui Churachandpur correspondent li kahāng, democracy li saikorana constitution shuda demand sākhavai mashun leiya. Kha demand chi ngayi ka mangayi khala Centre wui competent authorities kala National ST Commission na tuitak tara da HAC kathāna china hāngsanga. HAC Chairman china Prime Minister Narendra Modi eina Chief Minister N Biren Singh li shitkasangla phongshokda issue saikora chi resolve sāhaora da shitsanga da hānga jiya. Meiteibingli Scheduled Tribe status li zangasak khavaili pheipanda porashum haira. Scheduled Tribe Demand Committee of Manipur na thānda ST status demand kasā chi aruihon lungsan meikhar haira. Athumna MLAs, ministers bingwui kakatomla poda memorandum la misang haira kala demand chili Meitei MLAs ngateiteidanala kakatom phongshok haira. Shokda khalei hiwui vang ningkharikda All Tribal Students Union Manipur, ATSUM na HAC li kathong vāluishit haira. Maram hi yangsangmida tribal naobingwui mashun ngākmi khavai poda elected tribal minganinbingli ATSUM na aya memorandum misang haira. ATSUM na memorandum mikasang chi Outer Manipur MP Dr. Lorho S Vajai, Transport Minister Khashim Vashum, Water Resource Minister Awangbow Newmai, kala HAC Chairman Dipu Gangmei athumli vāshunga. Dr. Vajai na kahāng, ngalei hili chatyur saikorana demand sākapai mashun leiya, kha demand kasā chi khangayi makhangayi yangra la arui Meiteinaobingna ST status kapo china tribal naobingwui mashunli naikashan hi maleila hikathā hi yangki kachina. Tribal naobingna ningkharikda khalei chi phaptāya kha ngalei hiwui community akha sāda Meiteinaobingwui interest chila yangmisa, kahen otsak pheikar makhuifusa kaji hāngda India hiva community saikorawui vang kaphā khuirā khavai ngalei ngasāda sorkarna tuitak kakhuili tribal naobingwui mashunli ngākmira kaji shitsangsa da MP Dr. Vajai na hānga. Yaruina maram hiwui vang panic masālu kaji hāngda, ATSUM na hāngkahai chila note sāhaira kala G Forum khangayili ngasan haora da Dipu Gangmei na hāngsanga. Meiteina ST status demand kasā chi emotional la communal lines eina khuisangmiki kaji maningmana, mayāmilala merit eina yangda sāra da Dipu Gangmei na hāngsanga. ATSUM wui President Baotinthang Luphang na kahāng, makhangayi kala mashun ainli makashur ot chi state sorkarna recommend masāphalungmara. Meiteinaobingli khiwui vang ST status mamingayima khala kaji memorandum chili ngaririk chitheihaira, kala aja HAC na maram chi ngasankida leidalei, athumna state tribal naobingwui mashun kala interest ngākkhami tuitak khuira da chihānda lei da ATSUM kathāna china hānga. ST status demand china kaphung tampak zakshimeida ngakai khami shokra kaji hāngda demand kasā chi ngasāmhaoranu da ATSUM na SDDCM lila ngakao haira. Meiteina ST status poda khalei chi state wui vang kaphā maningmana da ATSUM wui President china hāngsanga. Manipur wui Dhanamanjuri University, DMU wui angaret zakshilāk haowa da Chief Minister na thakda yangsangmi khavai katamnao long tharukna memorandum misang haira. AMSU, MSF, DESAM, KSA, SUK kala AIMS na memorandum khamili kahāng, DMU li chishutme khavāt, classrooms, benches, desk kathā zangda infrastructure kashungda makhalei, kala university chi Manipur Directorate of Technical and Higher Education wui eina ngateishok khavai kasāli dapnada zatkahai hikathā hina university chi mangā mavāthura da hānga. DMU da kazat zingkum kaphangā kaura kha full-fledged university onkhavai mik zangkhami darkar sāhaira da longbing china hānga. Memorandum chili kahāng university chi haokaphokli cluster university sāda RUSA wui azingli kasemna. DM College of Science, DM College of Arts, DM College of Commerce, LMS Law College kala GB Women's College hibing hina 2018 khaying kachāng officially ngarumda The Dhanamanjuri University Act 2017 kaho gazette notification shoklaga haophok kahaina. Faculties khavāt tungli Manipur Higher and Technical Education wui eina shokki kachila tapna haira. Bifurcation chi teaching eina non-teaching staff zangda atam mazangluila mathāda yangsang khami darkar sāhaira da hāngsanga. Bifurcation masārangda DMU na University Grants Commission wui Section 12B la makhuipaila leida full-fledged UGC recognize masāla leida lei. China naoda katamnaobingwui degree li sāzipaiya da katamnao longbing china ningkakharik phongshoka. 12B makhuikapai chi bifurcation masārang kachiwui vang DMU khalattawui teaching faculty na kachi bona fide list makhaleiwui vangna chiya. DMU wui vang assistant professors eina non-teaching staffs khuisang khavai mi 88wui viva voce sāhailaga result mashokmirang kachi chinala kahap leingasak haira da hāngsanga. Aja rāshungda DMU wui Vice Chancellor mang full-time official sāda leiya, full-time registrar, controller kala finance officer maleimana chiya. DMU li UGC regulation athishurda yangsangranbing leingasak khavai kala katamnaobingwui vang machukmida university china 12B status samphang ngasak khavai Chief Minister na kathakwui lungli yangsangmi phalunglu da katamnao longbing china ngakao haira. Manipur wui Moreh Myanmar border eina tangda railway track semsang khavai survey kasā kupsang haira. Chiwui project zingkum khani, khani tangkhaiwui alungli kupsang haora chiya. Maram chi North East Frontier Railway wui General Manager Anshul Gupta na ANI li kahāng railway tracks chi semkhavai work sanction sāmamān haira. India wui Karimganj eina Bangladesh wui Shahbazpur matakwui railway line la zingkum mayo kachāng semkup haora da leida lei. Agartala eina Bangladesh wui Akhaura wui rail line chila zingkum kup haora da GM china hānga. North East India region li rail connectivity khuirāmida Tripura eina Arunachal Pradesh vāshung haira. States kateibingwui projects la advanced stage li zatda lei. Sikkim li Rangpo eina tangdawui line kala Mizoram Sairang railway line project la zingkum khayon kachāng kupsang haora. Manipur wui capital connectivity la zingkum khayon kachāng kupsang haira sākhavai hotnada lei da Gupta na hānga. Nagaland capital city Kohima wui railway connectivity chila sakchangda sāda lei kaji hāngda ngalei maram hiwui eina ot khangason leihaowa, kha capital Kohima eina tangdawui railway connectivity 2026 mayo kachāng haophok haira sākhavai hotnada lei da GM china hānga. Rail line vāshung khavai kasāli Meghalaya vak ngaleina maram sāda longnaobingna protest kasā leihaowa. Land acquisition maram chi chumna khui khareoda project haophok haora da North East Frontier Railway wui General Manager Anshul Gupta na hānga. Manipur Sangai Festival wui curtain raiser kazip aya ngathor State Chief Minister N Biren Singh na Kangla Western Gate li haophokmi haira. Kazip chili Rajya Sabha MP Maharaja Leishemba Sanajaoba, ministers kala MLAs bingla vāzanga. Ajakumva state level phanit hi state wui leiha saikorawui richumnaona kazang samphangda state nitrei kachi machu shokranu da city mangli marungmihaila apam 13 kadali rungmiki kachina da N Biren Singh na hānga. Akha kasāwui phanit Festival of Oneness kachi hina tuikui sāda nitrei chi ajawui tarik 21 thang haophokki kachina. Nagaland li thari kasā Mao vakla Sangai Festival curtain raiser kazip khuikāya chiya. Moirang Khunou li khalei Sangai Ethnic Park na Sangai Festival wui khamataiya venue ngasāra. Kum kachida venue semlaga pheisā matākhavai chili permanent structure semhaira da Chief Minister na hānga. Chiwui vang shongfa mashā kasang zangda construction ot kasāli thangā eina Moirang Assembly Constituencies wui MLAs na mathālāk eina ngachonmihaida lei kala chiwui yaruinala compensation akhala mapomana da CM na ningkashi phongshoka. Phanit khamayon hili ayar ngaleiwui mi 10 ungzangkida leida lei kachi hāngda, ithumwui mathāmeikap kachi acham aram chitheisa, ithumwui ngashan kakashung hāngkachithei atam ngasāsa da CM na richumnaobingli hāngchiphuna. Curtain raiser chiwui akaya kasāda N Biren Singh na Sangai Run flag off sāmiya, Kala Manipur film actress Soma Laishram li Sangai Festival Ambassador sāngasak haira. Kazip chili former national eina world champion boxer Laishram Sarita, actors Gurumayum Bonny, RK Somorendro Gaiku, Hijam Bala, Ningombam Biju kala designer Robert Naorem athumla vāzanga. Sangai Festival wui akai akha sāda Churachandpur li tarik 26 thang Robert Naorem wui show la leidalei. Chili rida Miss Universe mingpho samphang kahaiva Lara Dutta eina India wui Miss Universe khare Sushmita Sen la ungzangra da leidalei. Sangai Festival stalls mikhavai online lottery la aya CM na launch sāmihaira. Chief Minister zangda ministers, MLAs, Chief Secretary Dr. Rajesh Kumar, DGP B Donkel athum Sangai Ethnic Park wui ot kasāla vāyangsanga. India wui bank employees bingna management li khanganur chitheida, ajawui tarik 19 thang All India Bank Strike sāra jihaira. Bank management bingna employees bingwui tungli mashun makasā, ayin makashur actions barhaowa da management eina aja ngasanlaga mungda akha bank strike sāra kaji All India Bank Employees Association na ngavao haira. Indian Bank Association na strike notice chili ngahān kakā sāda AIBEA eina concerned bank managements bingli aja hon thang Mumbai li khararchan sākahaina kha khaninishiwui ningkachāng mangathingarokmada chān ngazek ot mashokthuwa. Chief Labour Commissioner nala Delhi li reconciliation meeting ngahoda kha chila bank managements wui minganinbing mavāthuda ot mashokthuwa. CLC na hāngkhami athishurda IBA eina AIBEA aja ngasanluishitra, bank managements na aja hon thang kazip chi makharā chithāda ara makatā chitheiluiakha AIBEA na makashoi All India General Strike sāhaora. Strike sākhavai ngarānbing haira da AIBEA General Secretary CH Venkatachalam na hānga. Strike sāra kaji chi associations eina unions katei matailāk eina United Forum of Bank Unions nala katomda leihaoda tarik 19 thang strike sāakha banking operation kachungkachāli sāzāhaora da leiya. Meghalaya li khangareo Second North East Olympic Games li Manipur cycling team na medal chiko khayui samphang haira. Gold phangā, silver akha kala bronze kathumda cycling team china medal chiko samphangkhuiya. Second North East Olympic Games overall champions title khuikhavai sāda Manipur na Assam li ngaphankhavai hotnada lei. Games makhokme Meghalaya na khamateli zangda lei. Medal mashing yanglaga Games chili aya eina tangda Assam na khare, Manipur na kakhane, Arunachal Pradesh na kakathumali zangda lei. North East Olympic Games chi aja kupsang haora. Latluida ajawui khamataiya paobing. Meiteinaobingna ST status kapoli Hill Areas Committee na makhamayā maleimana jihaira. Manipur wui DMU full-fledged university mangasāla leifuda angaret mamathāthura, CM na yangsangmikhavai katamnao longna ngakao haira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.